Aurela, zostaw go. Jesteś szalona. Ej, dziecko, dziecko. Udusisz go. Uważaj, bo cię udrapie. Aurel. Aurela. Ty jesteś szalona. O Jezu. O Jezu. No pójdź go. Zobacz, jaki on zmęczony. Zejdź z niego, no. Oj, dziecko. Dobra, złaź z niego. Już. I tak mu nie dasz rady, on jest silniejszy od ciebie. Czekaj, zaraz znowu ci dupsko wygryzie. O. Kiedyś. Zobaczysz. Aurela. Wstań i go teraz pogłaskaj. Chodź, dasz mu smakołyka teraz, słyszysz? No chodź. Dasz mu smakołyka. No zmęczył się. Mogę ją dać i wtedy